Ам дараазында силерниң өөренип ап шыдаарыңарның чылдагааны болза мындыг дийин. Дараазында мындыг улустарның бары болуп турар. Кымнар-ыл ол? Олар дээрге костоправтар болгаштың суйбаар, тудар угбайлар, акыйлар болуп турар. Ам чүге олар барыл деп айтырыг тургустунуп кээр эвес-тир бе ам? Чүге дизе олар оорга-мойну ап чоруур чоннуң човулаңын ап каап, адырып шыдаар аргалыг болуп турар. Ап каап чоруур болуп турарлар. Ам ынчап кээрге, ам канчалдыр ап каап чоруур деп айтырыг тургустунуп кээр эвес-тир бе? Канчалдыр ап каап турар дээрге, оларның аргазы болза колдуунда-ла ол-дур ол шыңган шырыңманы кадыы-биле нугуур, шыңган шырыңманы хере тыртар, шөйе согары болуп турар. Олар шуут көңгүс кортпас болуп турар, шыңган шырыңма-биле ажылдаарын. Ынчангаштың чугаалааны ышкаш бо миофасциальный синдром деп синдром турда, олар аарыг улуска дузалап шыдаптары ол болуп турар. Ам чүге оларже, оон бир чылдагаан дээрге, ам чүге оларже улустар барып турарыл? Чүге дээрге хан анаа эмчилээрге болза, хан колдуунда чүгле сыкыртыр болгаштың чиңнедир, сыкыртыышкын-биле чиңнээшкин дээн болуп турар анаа эмчилер болза. Хан сыкыртыр дээрге ол дуу диклофенак, кеторолак дээн кылдыг азы хан мильгамма дээн витаминнер дээн кылдыг, ол ындыг эмнер боор аан. Ам ооң соонда хан массаж чоргузар, массажисттер болза ам бир эвес эки чүвени хан шыңган шырыңманың аарыгларының дугайында сайгарар массажист болза хан дег таптыг дузалап берип шыдаар болуп турар. Ам бир эвес хан чүгле анаа оожум суйбап каар массаж хан ындыг хевирге болур болза, база шоолуг хан дуза чок боор. Хан ам чамдык таварылгаларда бо эмнээшкин база чогум дузалаптар. Ам чамдык таварылгаларда дөмей-ле хей аарышкы артып каар болуп турар. Ам ынчаар орта ындыг улустар хан шала бичии хомудал-биле чоруптарлар ана. Чеже-даа эмчилээримге, хан ам ана ол-ла дуу ол кеторолак, чүү, мильгамма сугларны сыкыртыр чорду. Ол массажистче баарымга, ана суйбап каар чорду, оон чоргузуптар чорду. Ынчангаштың ам канчаар дээштиң, чоннуң дидир-дидир чугаазы-биле бирээ-ле суйбаар азы тудар угбайже азы акыйже чоруптар болуп турарлар. Оон аңаа баргаштың хан оорга-мойнун чогум экиртип алгаш кээр болуп турар. Ынчангаштың ол-дур ол, бир эвес ам ол костоправ, суйбаар, тудар угбайларның хан эртеми-даа чок болуп турар. Ынчалза-даа олар дузалап, шыдап чоруп турар. Ынчангаштың ам бир эвес олар ынчалдыр ажылдап турар болган төлээде, силер база чогум өөренип ап шыдаар болуп турар силер. Кымнар-даа өөренип ап шыдаптар болуп турар. Ам ынчангаштың бо таварылгада база оода черле кадаргазыгларын хан бодаарымга чугаалап каар эки ышкаш ам. Костоправ, суйбаар угбайлар, акыйларның кадар талазы дээр болза, хан мен бодаарымга, олар шыңган шырыңма-биле дидим кортпайн ажылдап чоруп турарлар болуп турар. Ам казыыр талазы дээрге ам оорга-моюннуң аарыгларының, оорга-моюнда аарышкының чылдагааны болза чүгле шыңган шырыңмада эвес болуп болур аан. Оон шупту улустарга, шупту улустарны хере согар, шөйе тыртар, шуут кадыг нугуур ындыг эвес болуп турар. Ынчангаштың чамдык таварылгаларда хан бичии сөөктер сайылган боор азы бичии сиир-саар үстү берген боор, ындыг таварылгалар база тургуступ кээп турар болуп турар. Ол-дур ол казыыр чүве дээрге. Ам хан ам эмчилерге дээр болза, хан ам эмчилер чүгле сыкыртыр эвээш хан, төл кезии хан чүгле анаа сыкыртыр, оон таблеткалар бээр, ындыг болуп турар. Ам эвээш-ле эмчилер хан шыңган шырыңма-биле ажылдап чоруп турар болуп турар. Ам ол дээрге хан ам казыыр тала болуп турар. Шыңган шырыңма-биле ажылдап турар улустар хан шуут ынчалдыр хан чоргузбайн баар болуп турар чамдык таварылгаларда. Ол казыыр тала ол болуп турар. Эки тала дээрге ам эмчилер хан шупту чүвени чүгле шыңган шырыңмада деп эвес, оон-даа чылдагааннарын оон-даа детким кылдыр көөр болуп турар. Ынчангаштың шала ындыг оваарымчалыг боор болуп турар. Эгезинде шупту чүвени шинчилеп алгаштың, ооң соонда эмчилээр, ооң соонда эмнээр. Ынчап турда хан ам база бир таладан ам аарыг кижиниң аарышкызы база хевээр артып турарга база берге болуп турар. Хан бир казыыр хан тала ындыг болуп турар. Ынчалза-даа ол турал кадар талазы ол оваарымчалыг болуп турар. Шуут үен-даян чүвелер кылбас, баштай черле чылдагаанын тодарадып аар. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам силер база шуптувус хан кым-даа өөренип ап болурунуң бир чылдагааны база ындыг болуп турар. Ам үш дугаар чылдагаан дээрге мындыг дийин. Хол-биле эмнээшкин талазы-биле мен харын төлевирлиг соңгаар хоорайларда болуп турар курстарже ам чаңгыс эвес удаа барган болуп турар мен ам. Чүге дизе ам амгы үеде харын бо хол-биле эмнээшкин талазы терапия хирургияга бодаарга чаа сайзырап турар эмчи эртемниң адыры болуп турар. Ынчангаштың күрүнеге өөренген-даа болзумза, харын ам черле оон дашкаар база билиглерим харын бедидер болзумза эки дээштиң. Ынчалдыр харын чоруп турар болуп тур мен. Ам бир солун чүве дээрге, ынаар чеде бээримге, төлевирлиг курстарга чеде бээрге, чижээлээрге харын 10-20 кижи турган болза, ам чүгле харын хөй дизе-ле харын 30 хире азы 20-30 хире хуузу эмчилер боор аан. Ам артканнары шуптузу эмчи эвестер боор. Дуу харын бухгалтер азы тудугжу дээн кылдыр көңгүс өске мергежилдерлиг улустар болуп турар. Ам олар чүге ынаар кээп турар дээрге, олар база харын оорга-мойну аарып турар улустар боор аан. Аарааштың ону чылдагаанын шинчилеп чоруур, шыңган-шырыңма деп билип алгаштың, шыңган-шырыңма-биле ажылдап турар курстарже база кээп турар ындыг улустар боор болуп турар. Ынчангаштың олар оон чогум көңгүс ажырбас, шупту чүвени өөренип алгаштың, чедиишкинниг оорга-моюн-биле ажылдап чоруп турар болуп турарлар. Оон ам бо интернетте аңгы-аңгы форумнарга харын көөрүмге, безин шуут улуг ындыг аңгы агымнар тургустунуп чоруп турар. Эмчи эвес улустар оорга-моюннуң аарыгларын чылдагаанын дилеп, оларны эмнээрин харын тып, аңгы-аңгы аргаларын тып, катчып чоруп турар болуп турар. Оон ол оларның каттыжыышкыны база көңгүс ындыг багай эвес, эки түңнелдерлиг болуп турар. Улуг хоорайларда, Москва дээн дижик, ында бүдүн эмнелгелер ажыдып алган чоруур боор. Оон чонга база харын ачы-хавыяазын чедирип чоруурлар, човулаңын адырып чоруур, көңгүс чедиишкинниг ажылдап чоруур болуп турар. Олар оон соонда оорга-моюннуң аарышкызының чылдагааннарын элээн хандыр, нарын деңнелде сайгарып чоруп турарлар болуп турар. Кандыг-даа эмнээшкинге база харын ындыг ажык, шупту чүвени сайгарып көргештиң, херектиглерин ажыглап, херечоктарын ап каап чоруп турар ындыг чырык баштыг улустар база харын чоруп турар чорду. Ынчангаштың ам олар шыдап турар болган төлээде, ам бистер арткан улустар кымнар-даа шыдаар дийин, ажырбас, эмчи мергежилдиң харын, эмчи мергежилдиг болуру шуут албан эвес болуп турар. Ажырбас болуп турар. Өөренип алгаштың ажыглап болур.